siamo pronti? tutto rosso oggi bravo vedi sta roba qua mi fanno uno scagome che cagata questa è la linea dove c'è il rosso o dove c'è il rosso o è giù di qua è perché nel rosso se ti impunti batti la faccia contro la rotta facciamo che io non lo faccio ragazzi è stato bello qua come cazzo giri quando sei visto così come giri bravo bravo bravissimo ce l'ho ce l'ho vabbè dai bene bene dai belli i sentieri rossi ci sta bisogna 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 farli eh sono senza fiare dai vediamo se riesco a caputarmi stai attento perché ti fa male qua ma c'è Michele che ti ferma sì esatto quanto ho saltato mi hai mirato ti ho visto male anch'io a te però bravo eccolo ah sei arrivato grande male guarda zio ho visto malino anche io sia per me che per te vediamo 8 8 mamma mia puttana bacca boia i massivi che abbiamo fatto adesso a zero perché eravamo fermi potete prendere un po di rincorsa dalla rampetta in giù io vi filmo se volete volentieri è mezzogiorno luca è meglio farlo adesso però senza discutere è più tempo che perdi a parlare guardala è fatto bene andiamo provo anch'io minghia va bene andiamo dai ciao ciao le mani com'è male come le mani dai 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 che fai tutti i salti tutti i droppini adesso ci mettiamo lì ognuno lo può fare intanto andiamo a mangiare facciamo pausa a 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 bello hai fatto bene bene però sai che mi piace che ci differenziamo così vuoi altri due mister salto più o meno i mac 20 o ripidi se no niente non sono contento beh c'è il drop qua lo facciamo tutti a a ternino a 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 dedicalo al gaspa questo che per lui è impossibile quello con la fat bike quello con la bici bella a a grande porca puttana ma sei fuori ma sei fuori a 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